Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah pada malam ini kita teruskan lagi membaca kitab Sahih Bukhari, hadis-hadis sahih yang dihimpunkan oleh seorang alim besar dari negeri Bukhara, atau nama kitab ini yang lengkap Al-Jami'us Sahih lil Imam Al-Bukhari, himpunan hadis-hadis yang sahih oleh Imam Bukhari. Imam Bukhari ini namanya Abu Abdullah Muhammad bin Ismail. Kalau dikata orang, ditanya orang siapa nama Imam Bukhari, Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alaih. Kitab kita ini Sahih Bukhari. Kitab kita ini kitab yang besar ini. Salah satu daripada kutubus sittah, kitab yang 6 yang disebut namanya Ummahatu Kutubil Hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab hadis sangat banyak. Ulama-ulama pilih daripadanya 6 kitab. Kitab kita ini kitab yang pertama daripada kutubus sittah, kitab yang 6 yang disebut namanya Ummahatu Kutubil Hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Tengok, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kalau kamu dengar itu hadis riwayat Bukhari, inilah kitabnya. Dan hadis yang diriwayatkan, jadi dikeluarkan Imam Bukhari dan Muslim, semuanya hadis yang sahih, tidak ada padanya hadis yang dhaif. Adapun Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i dan Ibnu Majah ada campuran dengan yang dhaif. Barakallahu fikum. Nabi sallallahu alaihi wasallam galakkan kita mendengarkan hadis-hadisnya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Nadarallahu imra'an sami'a maqalati
fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Allah bagi nur, cahaya kepada orang yang mau mendengarkan sabda-sabdaku, dan dia jaga, dia pelihara, dan dia sampaikan kepada sebagaimana yang didengar. Mudah-mudahan Allah bagi kita nur, cahaya, terutama nanti di akhirat, muka yang bercahaya-cahaya. Ini kelebihan orang yang mendengarkan hadis-hadis Rasulullah SAW dan menyampaikannya. Dalam hadis yang lain, Nabi SAW bersabda, "Ballighu anni walau ayah." Kamu sampaikan daripada aku, jangan diam saja, sampaikan walaupun sepotong ayat sabda Rasulullah SAW. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, Sahih Bukhari ini disyarahkan ulama-ulama besar, masya-Allah, ya. Salah satu daripadanya seorang alim besar, Ibnu Hajar Al-Asqalani. Dia syarahkan Sahih Bukhari, dia bagi nama Fathul Bari. Fathul Bari, syarah Sahih Bukhari. Saudara-saudara kita di Indonesia, mereka terjemahkan, Masya Allah. Mereka terdahulu daripada kita. Mereka terjemahkan kitab-kitab lama itu, kitab-kitab turas. Mereka terjemahkan, salah satu daripadanya Fathul Bari, syarah Sahih Bukhari. Yang ada kitabnya juzuk 21. Juzuk 21 Rumi, ya. Juzuk 21 muka surat 45. Betul ya, 45 an Muawiyah ibni Qurrah. Betul ya, barakallahu fikum. Kita masih lagi cerita perang, ya, penaklukan pembebasan kota Makkah. Oh, masya-Allah. Ghazwatu Fathi Makkah. Untuk makluman kita, ya, Nabi SAW ia datang ke Makkah buat umrah pada tahun yang ke-6 daripada hijrah Rasulullah SAW, sampai di Hudaybiyah. 10 atau 15 km lagi sebelum sampai ke Mekah, mereka dihalang oleh orang-orang kafir itu. Kenapa? Karena Mekah itu dikuasai oleh orang-orang kafir, tak boleh masuk. Sedangkan orang lain boleh masuk itu bila-bila masuk orang nak buat umrah. Dan itu makluman kita, sebelum Nabi SAW dibangkitkan pun mereka tahu tentang umrah, ikut Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi apabila sampai di Hudaybiyah, mereka tak bagi Nabi masuk. Allah. Tuan-tuan puan sekalian, Nabi hantar Sayyidina Utsman untuk sebagai wakil kaum muslimin, wakil Rasulullah SAW, memberitahu, bukan Nabi berperang, tapi untuk ia mengerjakan umrah, tawaf umrah, sa'i umrah, bercukur atau bergunting, balik. Itu saja. Tapi mereka tidak bagi, orang lain boleh. Tuan-tuan puan sekalian, ya, akhirnya, ya, apabila Nabi hantar Sayyidina Utsman, mereka tawan, ya, mereka masih penjarakan, dan mereka kabarkan kabar bahawa Sayyidina Utsman telah dibunuh. Allah, bagaimana tuan-tuan puan sekalian? Tentu sahabat sangat marah sekali. Dahlah tak boleh menyempurnakan umrah. Kemudian, ya, sahabat Utsman telah dibunuh, mereka kata sudah dibunuh. Maka Nabi SAW berdiri di bawah satu pokok, dan Nabi SAW minta semua orang buat bai'ah. Bai'ah ini janji setia. Ya, janji setia di hadapan Nabi, dengan berjabat tangan dengan Nabi SAW, dia akan berperang sehinggalah titisan darah yang terakhir. Oh, Masya Allah. Ya, tuan-tuan puan sekalian, semua orang ya, di bawah satu pokok. Ya, tuan-tuan puan sekalian, dan dalam Al-Quran Allah beritahu, laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta asy-syajarah. Demi sesungguhnya Allah telah ridha dengan orang yang beriman ketika mereka mubaya'ah, janji setia di bawah satu pokok di Hudaybiyah itu. Tuan-tuan puan, lebih daripada 1,000 orang, 1,200, 1,300. Ya, tuan-tuan puan sekalian, mereka semua berjabat tangan dengan Nabi SAW. Maka orang mendengar ini, orang kafir itu sudah gerun, takut. Kalau 1 orang, 2 orang, 3 orang berani mati, sudah sangat menakutkan. Bagaimana kalau 1,500 orang, 1,300 orang, tuan-tuan puan sekalian? Ya, dan sahabat radhiyallahu anhum, apabila mereka mubaya'ah, mereka sudah lebih suka mati daripada hidup itu. Atau dikatakan ihdal husnayain, sama ada mati syahid atau menang dalam peperangan. Ya, itu saja tuan-tuan puan sekalian. Maka ini masih cerita itu lagi, ya. Ya, maka buat perjanjian, ya, Nabi tidak boleh masuk tahun itu, tapi boleh tahun yang akan datang. Tahun yang ke-7 datang. Maka Nabi balik. Pada ketika itu Nabi balik, tak jadi umrah. Ya, hanya menyembelih dam, seekor kambing, dan bercukur, maka semua balik. Allah, kasihan ya tuan-tuan puan, sedih itu.
Masya-Allah ya. Banyak mereka itu orang Mekah, negeri dia, tapi tak boleh masuk. Masuk daripadanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahun yang ke-7 mereka datang dan diselesaikan umrah itu. Ya, dan salah satu daripada perjanjian itu tidak gencatan senjata, tidak boleh berperang dalam 10 tahun. Tapi mereka semua menyalahi perjanjian, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam tahun yang ke-8 datang ke negeri Mekah untuk membebaskan kota Mekah itu daripada pemerintahan orang-orang kafir. Ini ceritanya, tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fikum. Masih cerita Ghazwatu Fathi Makkah, peperangan untuk menakluki atau membebaskan kota Makkah. Dan tahun yang ke-8 daripada hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bulan Ramadan. Allah. Ya, tengok Rasulullah sallallahu tak ditangguhkan. Kalau tidak, janganlah bulan Ramadan kan, tapi tidak. Orang Islam biarpun puasa dia lagi kuat. Baik, muka surat 45. An Muawiyah bin Qurrah qala sami'tu Abdullah bin Mughaffal radhiyallahu anhu yaqul ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma fathi Makkah ala naqatihi wa huwa yaqra'u surat al-Fath yurajji'u qala law la ayyajtami an-nas wa hawli la rajja'tu kama rajja'a. Dari Muawiyah bin Qurrah. Tuan-tuan puas sekalian, saya sebenarnya bawa satu kitab lagi. Ada seorang alim, dia syarahkan Sahih Bukhari. Dia bagi nama Irsyadus Sari, syarah Sahih Bukhari. Taklif disusun Al-Imam Syihabuddin Abil Abbas Ahmad bin Muhammad Asy-Syafi'i Al-Qastallani. Kalau ya tadi Al-Asqalani Al-Qastallani. Al-Juzu Tasi, juzu yang ke-9. Ya, safhah muka surat 272 untuk rujukan saja. Tuan-tuan puan sekalian, ini dia buang sanadnya karena dia tahu kita bukan orang alim. Saya baca sanad dia. Haddatsana Abul Walid wa bi sanadil muttasil ila Imam Bukhari rahmatullahi taala alaihi. Qala haddatsana Abul Walid, kata Imam Bukhari telah memberitahu kepada kami Abul Walid. Qala haddatsana Syu'bah, dia berkata telah memberitahu kepada kami hadis ini Syu'bah an Muawiyah ibn Qurrah, daripada Muawiyah ibn Qurrah 3. Qala sami'tu Abdullah ibn Mughaffal, ada 4 orang. Tuan-tuan puan sekalian, sanad Imam Bukhari dan orang yang disebutkan ini rijalun semuanya cukup syarat, maka dia adalah masuk daripada hadis yang sahih. Daripada Muawiyah ibn Qurrah, dia berkata, aku mendengar Abdullah ibn Mughaffal. Abdullah ibn Mughaffal ini ialah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Abdullah ibn Mughaffal ya. Al-Muzani. Dia berkata, siapa berkata? Abdullah ibn Mughaffal radhiyallahu. Aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada saat pembebasan kota Makkah itu berada di atas ontanya. Tengok, Nabi sallallahu alaihi wasallam naik onta, ya. Nabi pergi berperang. Tuan-tuan puan sekalian, Nabi naik ontanya. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya naik onta. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumal fathi Makkah ta'ala naqatihi. Dan ketika itu dia membaca suratul Fatah. Inna fatahna laka fatham mubina yaghfiru lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima. Masyaallah. Nak pergi berperang naik unta, ya, Nabi baca ayat surah apa? Surah Al-Fatah. Oh, masya-Allah, hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau berada di atas untanya dan beliau membaca surah Al-Fatah. Inna fatahna laka fathamu, seraya melantunkannya. Nabi baca dengan apa? Dengan yang melantunkannya, bukan dengan perlahan-lahan tapi dengan kuat dan juga dengan yang melantunkannya. Beliau berkata, ya, siapa berkata? Abdullah bin Mughaffal. Jadi dia baca dengan apa? Dengan tartil, dia baca dengan kuat supaya semua orang mendengar. Kata Abdullah bin Mughaffal, kalau bukan kerana orang-orang akan berkumpul di sekitarku, aku takut nanti kalau aku nak baca, aku boleh baca macam yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh aku akan mengulangi sebagaimana beliau mengulang-ulanginya.
Abdullah bin Mughaffal, dia ingat lagi bagaimana cara Rasulullah SAW membaca surah itu. Kalau karena kita takut nanti kalau aku baca semua orang berkumpul dengan aku boleh baca sebagaimana yang dibuat oleh Rasulullah SAW. Ya. La qara'tu bidzalikal lahni, aku akan baca dengan cara bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dia baca dengannya. Barakallahu fikum. Dia baca dengan kuat dan bernyanyi, berlagu, dan tuan-tuan puan sekalian, semua orang mendengar apa yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu. Ini cerita siapa? Abdullah ibni Mughaffal. Kalau bukan karena takut nanti aku baca di sini semua orang berkumpul di sini, aku boleh baca sebagaimana dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kita tengok tuan-tuan puan sekalian muka surat 46, keterangan hadis, ya. Dia kata pertama hadis Abdullah ibni Mughaffal yang diriwayatkan melalui Abu Al-Walid dari Syu'bah daripada Muawiyah ibni Qurrah. Pada catatan sumber disebutkan dari Abu Al-Walid, namun ini tentang sanadnya lah tuan-tuan puan sekalian. Muka surat 47, wa huwa yaqra'u surat al-Fathi. Beliau membaca surah Al-Fatah. Inna fatahna laka fatham mubina. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, daripada pada pembahasan tentang keutamaan Al-Quran ada disebutkan qiraatan layyinatan, dengan bacaan yang lembut. Allah, tuan-tuan bagaimana lah itu ya, bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan suara yang lembut, dia Nabi baca sallallahu alaihi wasallam. Yurajji'u, asal-asal yurajji'u mengulang-ulang. Makna dasar kata tarji' itu adalah mengulang-ulang huruf di tenggorokan. Nabi ulang-ulang. Laula ayyajtami'an nas, kata Abdullah bin Mughaffal, kalau bukan karena aku takut nanti orang-orang semua akan berkumpul, aku boleh baca sebagaimana yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian katanya Muawiyah yahki qira'at Ibnu Mughaffal, dia kata kemudian Muawiyah pun meniru bacaan Ibnu Mughaffal itu dan berkata, kalau bukan karena manusia berkumpul, takut nanti berkumpul semua, boleh aku baca sebagaimana dan mengulang-ulang sebagaimana ya Ibnu Mughaffal mengulang-ulang meniru bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku berkata kepada Muawiyah, bagaimana mengulang-ulangnya? Dia berkata, iya, sebanyak 3 kali. Barakallahu fikum. Ya, barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Fa qara'tu bidzalikal lahni alladzi qara'a bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya aku membacanya dengan cara seperti itu Nabi sallallahu alaihi wasallam membacanya. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Baik, kalau ya untuk makluman kita tadi, waktu Nabi pergi hendak berperang menaklukkan atau membebaskan kota Makkah itu, Nabi naik unta dan dia di atas untanya dia baca surah apa? Suratul Fatah. Barakallahu fikum. Hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan pas sekalian, dia bagi kumpulan itu. Ada setiap ya 1,200 orang, 100 katanya. Ya, dalam 10 kumpulan lebih. Ya, dalam sebagian tempat dia bagi-bagikan keliling kota Makkah itu, sebagian tempat mereka takut menyerah kalah dan sebagiannya ada peperangan sedikit. Ya, tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fikum. An Muhammad bin Hafsah, muka surat 45 balik. Kita kembali ke muka surat 45. An Muhammad bin Abi Hafsah an Zuhri an Ali bin Husainin an Amri bin Utsman an Usama ibn Zaidin radhiyallahu anhu annahu qala zaman al-fath Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aina tanzilu ghadan qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa hal taraka lana aqilun mim manzilin. Baik tuan-tuan puan sekalian, ini satu hari lagi sebelum sampai ke Makkah itu, Usama bin Zaid bertanya kepada Nabi, nanti apabila sampai di Makkah kita tinggal di mana? Tinggal di mana tuan-tuan puan sekalian? Ya, rumah Nabi tak ada lagi. Dan ada jawab daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Muhammad ibni Abi Hafsah, daripada Az-Zuhri, daripada Ali bin Al-Husain, daripada Amr ibn Utsman, daripada Usama bin Zainah. Usama bin Zaid ini hibbu ibni hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, seorang yang sangat disayangi Nabi
dan anak yang disayangi Nabi. Ya, anak dan bapa ini sangat disayangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa namanya? Usama bin Zaid. Usama bin Zaid. Tuan-tuan, seorang pemuda pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama umurnya dengan siapa namanya tu? Hasan dengan Husain, cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan untuk makluman kamu, Nabi lantik dia untuk membebaskan yang Masjidil Aqsa, ya di Palestin sana, dengan panglimanya Usama bin Zaid. Pada ketika itu umurnya katanya belum sampai 20 tahun. Seolah-olah ini peralihan orang tua kepada orang yang muda begitu. Ya, sedangkan dalam pasukan itu ada Umar bin Al-Khattab, tapi bukan Umar yang dilantik, tapi siapa? Usama bin Zaid, seorang pemuda. Orang kita sebut apa? Pelapis. Nah, masya-Allah. Perlu itu pelapis. Janganlah orang tua-tua terus kan. Masya-Allah. Tuan-tuan puas sekalian. Pelapis Usama bin Zaid. Tuan-tuan puas sekalian, ya, dia berkata ya kepada waktu penaklukan negeri Makkah itu. Dia kata ya dari Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma bahwa dia berkata pada saat pembebasan kota Makkah itu, wahai Rasulullah, katanya, di mana engkau akan tinggal besok? Besok kita akan masuk ke negeri Makkah. Di mana engkau nak tinggal? Nabi SAW bersabda, apakah akil meninggalkan tempat tinggal untuk kita? Tuan-tuan sekalian, akil ini adik-beradik dengan Ali bin Abi Talib. Abang dia ada namanya Akil bin Abi Talib. Satu lagi Talib, ya, bin Abi Talib. Oh, Masya Allah. Tuan-tuan puas sekalian, ya, sebenarnya Abu Talib ya adalah bapa saudara kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir, orang tuanya ya sudah wafat dalam kandungan lagi, orang tuanya sudah meninggal yang laki-laki. Kemudian apabila dia lahir, maka dijaga oleh ibunya sampai umur berapa? 6 tahun. 6 tahun dijaga oleh ibunya. Kemudian ibunya meninggal, maka dia dijaga oleh datuknya. Siapa? Abdul Muttalib. Tuan-tuan, umur 8 tahun. 2 tahun saja, 2 tahun selepas itu, ya, tuan-tuan apa sekalian, ya, maka ya datuknya meninggal, maka dia dijaga oleh bapa saudaranya. Siapa? Abu Talib. Tuan-tuan puas sekalian. Dan ya Abu Talib sangat sayangkan dia, dan dia pun sangat sayangkan Nabi sallallahu, dan dia pun sayangkan bapa saudaranya, tetapi ya dia tidak mau beriman karena berkawan dengan orang-orang yang tidak baik itu. Tuan-tuan puas sekalian, sehinggalah apabila dia hendak mengembuskan nafas yang terakhir, Nabi datang berdakwah. Cakaplah, ya, katakanlah wahai bapa saudaraku, la ilaha illallah, aku akan berhujjah dengannya di hadapan Tuhan. Tuan-tuan puas sekalian, karena berkawan dengan orang yang tidak mereka, ya, kata, kau tinggalkankah agama datuk moyangmu? Akhirnya dia mati dengan tidak memeluk agama Islam, sehingga turun ayat, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Engkau tidak boleh beri petunjuk kepada orang yang kau kasih, ya, tetapi Tuhan beri petunjuk kepada siapa yang dia kehendaki. Tengok tuan-tuan puas sekalian, barakallahu fikum, ya. Jadi dia mati bukan dalam Islam. Anaknya namanya si Talib. Talib itu yang paling besar. Sebab itu orang panggil dia Abu Talib, bapa si Talib. Ini pun mati, ya, bukan dalam Islam. Kemudian tuan-tuan puas sekalian, ya, kemudian ada anaknya si Aqil. Aqil ini pun tidak meluk agama Islam. Ya, yang ketiganya Ja'far bin Abi Talib. Ja'far bin Abi Talib meluk agama Islam. Tuan-tuan puas sekalian. Kemudian Ali bin Abi Talib meluk agama Islam. Tuan-tuan puas sekalian, ada seorang perempuan namanya Ummu Hani. Ini pun meluk agama Islam. Jadi sebagaimana dalam Islam tidak mewarisi itu orang Muslim daripada orang kafir, orang kafir tidak mewarisi orang Islam. Belain dan agama tidak mewarisi itu. Orang Islam tidak mewarisi orang kafir, dan orang kafir tidak mewarisi orang Islam. Jadi apabila mati Abu Talib ini, sebenarnya harta itu daripada ayah dia adalah Abdul Muttalib. Tetapi ya sepatutnya dibagilah kepada anak-anaknya semua. Tapi Ja'far tidak boleh dapat karena dia sudah memeluk agama Islam. Ya, Ali bin Abi Talib pun tidak dapat karena dia sudah memeluk agama Islam. Yang dapat siapa? Talib dengan
dengan apa? Satu lagi dengan Aqil. Talib dah mati, tinggal Aqil. Aqil ini pula kerana dialah yang mewarisi bapanya, kerana dia bukan orang Islam. Orang Islam tak dapat, maka dia jual semua tanah, semua rumah-rumah itu. Maka sabda Nabi SAW, apabila ditanya di mana kita tinggal besok, maka dia kata, adakah si Aqil itu ada tinggalkan tempat? Semua tidak ada lagi, dia sudah jual. Ya, ada pun Ja'far dan Ali tak dapat apa-apa kerana mereka berlainan agama. Ini ceritanya tuan-tuan puas sekalian. Barakallahu fikum ya. Baik, kita tengok dalam syarahnya. Usama bin Zaid tadi bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, besok di mana kita tinggal ya Rasulullah? Ya, kalau maka sabda Nabi, adakah Aqil meninggalkan rumah bagi kita semua sudah dia jual, dan dialah yang mewarisi daripada bapanya kerana dia bukan orang beriman dan bapanya pun tidak memeluk agama Islam. Tapi tuan-tuan puan sekalian, tengok muka surat 47. Kedua hadis Uthman bin Zaid yang dinukil melalui Sulaiman. Kita dah baca tadi, tuan-tuan puan sekalian. Apa dia kata? Tengok di bawah itu. Annahu qala zaman al-fath ya Rasulullah, ainan tanzilu ghadan. Muka surat 48 ya. Sesungguhnya dia berkata pada masa pembebasan kota Makkah, ya Rasulullah, di mana kita akan singgah besok? Di mana kita tinggal? Hal ini telah barakah qila li-Zuhri wa man warisa Aba Talib. Kila dikata orang kepada Az-Zuhri, siapa yang mewarisi Abu Talib? Saya belum tuan-tuan puasian, warisahu Aqil wa Talibun. Dia diwarisi oleh Aqil, anaknya bernama Aqil, dan satu lagi si Talib. Kerana dua-duanya tidak beriman, maka orang kafir dengan orang kafir dia mewarisilah. Ya, tuan-tuan puas sekalian. Wa kana Aqilun warisa Abu Talib wa Talib walam yaris Ja'far wala Ali syai'an li'annahuma kana muslimaini. Adapun Ja'far bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib tidak mewarisi kerana keduanya orang yang Islam. Wa kana Aqil wa Talib kafiraini. Aqil dan Talib dua-duanya kafir, maka mereka mewarisi daripada bapa mereka. Itu jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fiik. Baik. Kamu bacalah tuan-tuan, macam-macam lagi dalam ini. Karena keterangan ini katanya di bawah 48, karena Abu Talib meninggal sebelum lagi hijrah. Yang mungkin juga setelah hijrah, maka Aqil dan Talib lah yang menguasai harta peninggalan Abu Talib. Adapun Abu Talib telah menguasai peninggalan Abdullah bapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana dia adalah saudara laki-lakinya, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga berada dalam pemeliharaannya sejak kakeknya Abdul Muttalib meninggal dunia. Ketika Abu Talib meninggal dan terjadi hijrah, sementara Talib tidak masuk Islam dan Aqil juga mengakhirkan keislamannya, maka maka keduanya menguasai peninggalan Abu Talib. Talib sendiri meninggal sebelum perang Badar, dan Aqil hidup lama sesudah itu, tapi harta sudah dia jual. Jadi tidak ada lagi dah harta ataupun rumah yang ditinggalkan oleh datuknya kepada Abu Talib, bapa semuanya tidak ada. Itu ceritanya. Ketika hukum Islam telah mantap yang melarang seorang Muslim mewarisi orang kafir, harta benda tersebut tetap berada dalam kekuasaan Aqil. Maka Rasulullah SAW mengisyaratkan akan hal tersebut. Kemudian Aqil telah menjual semua pemukiman itu, tak ada lagi tinggal. Tuan-tuan puas sekalian. Hadis seterusnya, summa qala la yarisul mu'minul kafira wa la yarisul kafirul mu'mina. Qila liz-Zuhri wa man warisal Aba Talib? Qala warisahu Aqilun wa Talibun. Qala Ma'marun aniz-Zuhri aina tanzilu ghadan fi hajjatihi wa lam yaqul Yunus hajjatihi wala zamanal fatri. Kemudian beliau bersabda, orang mukmin tidak mewarisi orang kafir, orang beriman tidak mewarisi orang kafir, orang kafir tidak mewarisi orang yang beriman. Itu peraturan tuan-tuan sekalian itu la yarisul mu'minul kafir walal kafirul mu'min. Lainan agama. Tuan-tuan puas sekalian.
Ya, dan orang kafir tidak mewarisi orang mukmin. Dikatakan kepada Az-Zuhri, siapa yang mewarisi Abu Talib? Kalau begitu siapa? Ya, dia pun berkata, ya, ia diwarisi Aqil dan Talib. Anaknya tadi Aqil, Talib yang paling tua, ya, sulung. Kemudian siapa? Ya, Talib dengan siapa? Ya, Aqil, barakallahu fikum. Kemudian Aqil sudah mati, ya, sebelum peperangan Badar, maka tinggallah Aqil. Jadi karena dia yang bukan beriman, dia tak beriman, maka dia warisi daripada bapanya. Adapun Ja'far bin Abi Talib dia beriman, tentunya dia tidak mewarisi. Ali pun tidak mewarisi. Satu lagi Ummu Hani, seorang perempuan, dia pun tidak mewarisi. Ya, si Aqil ini pula dia jual semua. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum, ya. Baik, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manziluna insyaallah idza fatahallahu khaifu haitsu taqasamu 'alal kufri. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tempat tinggal kita insyaallah adalah di Al-Khaif. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam tak bolehlah tinggal dengan rumah yang ditinggalkan oleh datunya atau bapa saudaranya, tapi katanya kita akan tinggal di Khaif. Manziluna insyaallah kita Khaif haitsu taqasam. Tuan-tuan, Khaif ini satu tempat, ya, yang di sanalah orang-orang kafir pada ketika itu, ya, mereka bersumpah, ya, atas kekafiran untuk mengeluarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Bani Hashim, Bani Muttalib. Mereka bekot Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Tuan-tuan buat sekalian, ya, sehinggalah mereka tulis satu surat untuk membekot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bani Hashim dan Bani Muttalib. Nabi pergi ke situ untuk mengingatkan, itulah tempatnya yang menyusahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi sekarang Nabi sallallahu alaihi wasallam datang untuk membebaskan kota Makkah itu. Satu hadis lagi, an Abi Salamah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina arada Hunainan manziluna ghadan insyaallah bi khaifi Bani Kinanata haitsu taqasamu 'alal kufr. Sama seperti yang tadi. Daripada Abu Salamah, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ketika hendak berangkat ke Hunain. Ini selepas penaklukan negeri Makkah, Nabi pergi ke Hunain, ya. Ya, antara Makkah dengan daripada Arafah ke negeri Taif. Ada satu tempat, ya, Hunain namanya. Ya, di situ ada tempat orang-orang kafir, tuan-tuan puan sekalian. Ya, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi, ya, di mawatina kasmu yaum Hunain. Ya, tuan-tuan puan sekalian, tempat tinggal kota kita besok insyaallah adalah Khaif Bani Kinanah, di mana mereka bersumpah di atas kekufuran sebagaimana kita katakan tadi, tuan-tuan puan sekalian. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggal di Khaif Bani Kinanah, bukan di tempat rumah yang ditinggalkan oleh datunya ataupun bapa saudaranya. InsyaAllah tuan-tuan puan sekalian, kita akan sambung lagi nanti. Kita baca hadis yang terakhir dalam hadis Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatani khafifatani 'alal lisan saqilatani fil mizan habibatani ilar rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim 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 subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sekali lagi tuan-tuan puan sekalian, muka surat 51 dikatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam sengaja memilih singgah di tempat itu Khaif Bani Kinanah untuk mengingatkan kejadian yang berlangsung padanya agar beliau bersyukur kepada Allah atas nikmat yang dia diberikan Allah, yaitu berupa pembebasan kota Makkah, keberhasilan masuk Makkah dengan kemenangan meski orang-orang yang telah mengusirnya. Dulu disitulah mereka bersumpah untuk mengusir Nabi SAW, tapi sekarang situlah Nabi tinggal untuk mengingatkan bagaimana nikmat Tuhan kepada Nabi SAW.
Sekali lagi, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا فقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع الفطر أنثى وذكر رب وفقنا وفقهم لما ترتدي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلات يا علماء نحظى به الخير نكفى كل شر ربنا وأصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون فاقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون وأغفر وأستر أنت أكرم من ستر فصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب في للناس الشفاء والعلم مع السلام قد كفى وعلى صاب المصاب الغرار اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم. Semoga Allah beri berkat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.